Kamu sedang batuk dan bersin. Tahukah kamu ketika kamu batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus maupun bakteri dalam tubuh kamu melalui udara maupun cairan yang dapat menular pada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan cara melakukan etika batuk dan bersin yang sesuai seperti berikut ini. Saat kamu batuk dan bersin, jangan lupa untuk menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarangan tempat. Kamu juga bisa menggunakan masker saat kamu dalam keadaan batuk maupun bersin. Segeralah untuk cuci tanganmu menggunakan air yang mengalir dan sabun. Jika tidak ada, kamu dapat menggunakan antiseptik yang berbasis alkohol. Dengan menjalankan etika batuk seperti ini, kamu dapat membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.